Flora la jardinière. Flora était une brebis douce et amoureuse de la nature, avec une fourrure blanche comme neige et de grands yeux curieux qui brillaient lorsqu'elle regardait les fleurs colorées qui ornaient les champs. Dès ses premiers pas, elle aimait tellement la mère nature qu'il ne se passait pas un jour sans qu'elle n'apprenne quelque chose de nouveau sur les plantes et les fleurs. Elle n'était pas une brebis ordinaire, et son désir de s'occuper des jardins et de parler aux fleurs était déjà devenu une histoire bien connue dans tout le pays. En grandissant, Flora a découvert qu'elle avait un don divin, elle faisait pousser tout ce qu'elle touchait et fleurir le monde qui l'entourait. Elle passait ses journées dans le parc municipal, un lieu de prédilection pour les visiteurs, où les jardins étaient toujours pleins de couleurs. À chaque fleur qu'elle soignait, Flora avait l'impression de mettre une partie de son âme dans ses délicats pétales. C'était un travail d'amour, et le jardin répondait avec une beauté étonnante. Les visiteurs qui venaient au parc étaient fascinés, et beaucoup de leurs mots étaient remplis d'admiration. « C'est le paradis sur terre », disait-il souvent. Flora ne se vantait pas de son talent, car elle savait que la beauté du parc était un don de la nature et qu'elle ne faisait que le protéger. Mais un jour, une puissante tempête s'abattit impitoyablement sur les prés et les jardins. Le vent furieux arrachait les fleurs avec fureur, et la pluie battante ruinait tout sur son passage. Flora était accablée de chagrin. Elle serrait fort sa fourrure blanche autour d'elle, mais elle ne pouvait s'empêcher de pleurer. Le jardin qu'elle avait soigné avec tant d'amour n'était plus qu'un champ de ruines. Comment cela peut-il arriver, se demandait-elle. Comment puis-je faire revenir cette beauté perdue? Et le lendemain, une pluie incessante continua de tomber, emportant tout ce qui restait du parc. Jour après jour, Flora regardait les prés détruits, et elle sentait de plus en plus profondément que l'endroit où elle se sentait chez elle n'avait plus aucune trace de vie. Un matin, accablée de tristesse, elle s'assit sur une pierre et mit sa tête entre ses pattes. Que vais-je faire maintenant? Tout ce que je sais faire, c'est m'occuper des fleurs et des plantes. Si je n'ai plus de jardin, que me restera-t-il? Mais à ce moment-là, un groupe d'oiseaux courageux se rassembla dans le ciel, le regard plein de détermination. Une pensée inébranlable leur vint, parler aux nuages, ceux qui se tenaient éternellement au-dessus d'eux. La nouvelle de la tristesse de Flora parvint rapidement aux oreilles des oiseaux, qui volèrent vers les nuages, d'une voix enchantée, les supplièrent d'arrêter la pluie. Ça ne peut pas continuer comme ça, chantèrent les oiseaux. Les nuages, émus par les paroles des oiseaux, commencèrent à se disperser et à s'éloigner, et la pluie cessa de tomber. Le soleil, timide et brillant, commença à apparaître entre les nuages. Des rayons dorés se répandirent sur les prairies humides, et bientôt le parc reprit vie. Les fleurs détruites recommencèrent à germer, comme par miracle, et Flora sentit son cœur bondir de joie. Elle se dépêcha de retourner au parc municipal. Les fleurs, bien que plus fragiles qu'avant, s'élevaient du sol, et chaque pas que Flora faisait parmi elles semblait raviver la magie du lieu. Elle se pencha avec précaution, oublia sa tristesse et adressa un sourire à chaque fleur. « Je suis bénie de prendre soin de vous », murmura-t-elle d'une voix tendre. Cette fois, elle savait que la nature était exaucée à la mesure de l'amour. Bien que les épreuves puissent parfois sembler accablantes, à chaque once d'énergie que vous donnez, la nature répond avec la même beauté. Si vous prenez soin de la nature, elle vous répondra avec le même don, la vie et l'espoir. Et ainsi, Flora devint encore plus aimée par tous ceux qui venaient profiter du jardin qui grandissait chaque jour, beau et fort, tout comme le cœur de Flora. Fin.